Toh kissú hóbora hóbor onora gotá háliyattú fúnor. Prai misá, duiyán misá hóbor fura agaguru óiye. Ekkán misá hóbor óiye dé, RSO-r siyasi lidar zibá Mastor Kokul Insaf, íbaye ekkán misá hóbor agagura hoói di félaiye. Eto boro uggúa RSO organization buli hoó, millotor moddé bout bosór dóri hamor namor uore asé. Tóile endilla uggúa cóksiyot, endilla uggúa manúic, RSO-lla tó muhím, añára onoralla furari de na. Tóile RSO-ye íba boro dé, íbare beci ekkán uoror dorozar zimmadari diyé. Te endilla uggúa maincé zodi ekkán misá hóbor hoó, feran furutin añárar fuainde maijjé diya buli hoiyóre, mora Mog bagi hodinor fothó hodin aníyore millotor muúntu propaganda goijjé. Ziníc cán dóra hé giyói. Er forot diyóre abar oinno saidottú kissú jozbati báiyaindor hañsé dhoilla bodhoilla misá ekkán sóbi diyóre, iín Rohingyar fuain beggún mari félaiyé dé hoiyóre ziníc yíano millotor muúntu pec ói giyói. Toh ziníc yíano misá de yían forman ói giyói. Te ehón onora añí foramorco dim de, misá asá hotá hoi millotor muúntu propaganda nogoijjó. Social media ibáre misár gaththí nobanaiyó. Social media mani hók halali bábe uggúa hóbora hóbor millotor muúntu pec goré dé endilla ekkán place yían, endilla ekkán zaga. Tóile sutorang ei social media zaga yíanor onora misá hóbor hoiyóre ziníc yíanoré onora nocto gorí felon nan cúndor noóibo. Muúmikká óite maincé social media hoilé misár adda hoibó. Tóile ehón misár adda nohói, misár adda nobanai, onora hókkan hók zahér goríba, nahókkan nahók zahér goríba. Toh eçé Mukhaiyam kemfot fua dóri uiththé. Kissú bái bondú gorí tará fua dórer buli hoór. Guragara fuasá dóri dóri loi zagói Mog bagidde. Hotá iín hók de yían agagurattún bái uiththé. Tóile ehón ziníc yíanoré mithái felaibolla, endilla hók ziníc yían nahók banaibolla, ar ekkán misá millotor muúntu aní diyé ki, feran furut maijjé de iín, RSO-r fuainde maijjé de iín, Mog bagi yían hoiyóre. Otóso hút feran furor maincé ki hoór, iín noó, eçé honó maramari noó. Uottún Mog bagiye maijjé de endilla kissú militariye uottún maijjé, helikoptar loi, biman loi agat goijjé, eçé kissú Mog bagi jahannamot giyé, jahannomi Mog bagi. Iínor sóbi hodinore RSO wala loi propaganda gorér hotá yían uçí aiccé. Abar ebar ítara misá ekkán hoiyé de, misá yíanoré social mediattú hotaibolla manúcor mouzu firai diyé ki, ar ekkán misá sóbi ekkán hottú aní ar hodún zib zontu óle jozbati kissú báiyaindor nozoror moiddé ziníc yían diyóre ze iín Mog bagiye mari félaiyé de Rohingyar manúic, en hoiyóre ekkán cúru goilló. Mog bagiye to manúic marer, nomarer de honó din nái. Miságan zette muúntu aái zaibói, añságin nifi zaibói. Tóile miságan ká muúntu ainte, añságin ano na, fukkullor hárir moiddé ogona Rohingyare gum, kún, kotol, zena, bodmaci Mog bagiye gorér. Meherbani hár? Meherbani añárar RSO-r báiyaindóre yían hoilé ítara naraz ó, añí yían nohoiyúm. Ei ze fugor hárir moiddé ehón filhál genocide óni hár meherbani? Ehón zodi añí hoiyí RSO-r meherbani, yían hoilé mottor báiyainde añáre berai dóribo, tóile añí yían hoitó nosair. RSO-r meherbani thík asé, kintu añí yían nohoiyúm. Hotágan añí nohoiyúm. Añí hoilé añáre berai dóribo, dorhar nái. Añára maincór loi hoijja bazaitó nosair. Te ehón hotá óiye de, ekkán misáye aró 50cán misá hotáre thane. Te añságin ana hoiba, miságin hoón ki dorhar foijjé? Allah pak buzi amol goríbar toufik douk. Propaganda nogoijjó, bái báiyor loi boni táko. Arkanor hálot beci dorodnak. Mog bagi din bodin Rohingyare genocide gorát asé. Tóile Rohingya ziín Arkanor bútore asé, ítara doloboddó óiyore Mog bagir loi onora muthúr juab do. Ar Rohingyar organization Arkanor bútore honó uggúa asé dóile íbar moiddé sáñt do. Cahe íba RSO óile ók goi. Hotá buijjó? Étolla iín añára hárodom manúicoré millotoré hoóir, onora buzó. Ar Mukhaiyam kemp ziyán asé, yíanor moiddé ze háre nojuwan ól udháu ói giyói, dái ói de hoçé, tuaiyór de fana zar. Fua dórini bairi, laçi bahini bairi, ete laçi bahini, fua dóri, uno zodi engori maincór amon hótom gorí fela, tóile ehón nojuwan ól, házaro lakó nojuwan iya udháu. Hoçé giyói, medicine goillé óiye de na, dái ói bibinno zagat. Kiyá laçi bahinir dhore. Te laçi bahini zodi fua dórer dóile, te ehón fua dórini zodi baire, te fua dórini ba jihadi organization óit fare na laçi bahini? Allah pak ítarare buzíbar. Te étolla hoóidde ulama ólor cúra jorgare muntohab goró. Laçi bahini edde fua dórini sáfar maincór muúntu nam no façibó. Tiya maincé RSO hoilé mottor hoó de íba laçi bahini hoór. RSO hoilé mottor maincé fua dórini hoór. Tóile niya, Te yían no fán, ulama ólor muntohob gorí, onora muúmikká zo, Allah toufik douk, añárattú honikka adawoti ducmoni nái. Alhamdulillah, bela tahakik hono hóbora hóbor millotor muntu no hoiyó. Ekkán hóbor ezzone hoiyé, sóbi ekkán diyé, yíanoré tahakik goríba. Ó bái, yían endilla buli hoór óine, onora ekká tahakik gorí soó sai, en hoiyére kilip tula za. Ói fan gorí ekká tulita, ói fan gorí tulile yían diyé hára, propaganda goríyore tuáñre misá banar hára. Etolla ze hono sóbi, ze hono hóbora hóbor hoibar agottú húñc giyán thík rakíyore goijjó. Biyúñc no goríba. Biyúñc goille millotor muntu corminda uça foré. Tóile ze tonzimor soputare hoó, e tonzimor durnam bodnam hodún beggún misár gaththí. Zen niki gotá háliya Mistar Kukulin sáf, íba Arusulla boro uggúa cóksiyot. Añárálla furari óiliyo, ba onorálla furari óiliyo. Tóile endilla uggúa cóksiyotor zubani hoddin hodé feran furut añárar bái ende mujahidin óle maijjé diri, Arusuye maijjé de. Soya ziníc ziyata misá no. Tóile ehón millotor moidde besaf gorí fosi giyé de no. E fosa baccúre diyanor moidde abar añtor síçi bolla. Ar ekkán ziníc millotor moidde pec óiye ki, ekkán sóbi ze hodin beggún Ruáingga ekkán di dóriyore zoma goríyore Mog bagi beggúnore baijja mari féladde. Mari félaiyé. En hoiyóre kissú hóbor uiththé. Te uánore zafai bolla misá yían. Uánore zafai bolla misá yían. Te tolla ei misá asá ziníc ziín asé, iín loiyóre millotor moidde pec no ói. Hókkan hók óile osubida ki? Tóile yíanor duara ki óiye, mastor Kukulin sáfor hotár duara buzá zadde, Arusu hoddé ibá dóitte dóre yían aite aite sai yíane fidda balot theki giyé, kissú nái. Yían buzá no zar. Ar eçe Arusu hoilé manúic dárgoi, fissá dárgoi. Hodin 40-50 bosór maincóre dúka diyé, ehón muúmikká gilé abar maincé hoddé hoiddé no. Ki abar baázo bái inde añárar kilip fúni social mediat abar Arusu goré de hodún, Arusur berek thikadari loiyé fán gorí duwá tinnúa manúic asé, Arusu zeno tarár áte zimmi. Endilla manúic hodún abar galali goríbo. Te aññí te galali ine fúni bolla no sai, añárattú dorkar ó nái. Te yían hoitam saidde hókkan hók zahér goró na, misá zahér gorí ki laf? Hotá buijjó né? Fanor baça loi, British amolor gailor kutta ziín asé, ín beggín loi, ehóno ziín asé, digital zomanar gail ziín asé, ín beggín loi, gaththí bandi loi, lef façi boi, Saudi Arabor zominot Allar pak zagar moidde. Hotá no buzó, tarfore hé aske galagali gorér, indi ín bóle dawot, ín bóle Arusur dawot. Tóil niya báiyain. Etolla miságan millotor muntu misá hotá asá gorí no faribá, kiyá Ruáingga millot ehón succar óiye, Ruáingga millot ehón salak sotur óiye, biyagín fottékkan zinícor uore nozordari gorér. Zati ehón nizor nizor has ham ziín asé, ín gorónor fore fore millotor hóbor ziín asé, ínoré zotazoto sar. Etolla onora misá asá ziníc millotor muntu pec no goríba, ar mone hoór ká hoói félaiyum de, en no hoóiba. Ziníc ínoré tahakik goríba. Bela tahakik honó ziníc millotor muntu hoilé foñsi zaibá goi sóbabik. Hotá buijjó? Tóile foticód loiyé fán óiye. Ki foticód? Ek to misá hotá hoiyé añárar mastor Kukulin sáf. Feran furut maijjé buli hoi. Ebar misá yíanoré zafai bolla. Ar hodin sóbi, hodin obuz báiyain, jozbati báiyain dóri di, bela tahakik hotá ekkán hoi félaiyé, ebar ói misá uánoré yían zafaiyér yíanoré cúgondi maki diyé, misá uán zafa zigoi fán. Tó misá yían highlight ó fán. Etolla ziníc ínoré bicí tahakik gorá foré. Honó uggúa mane misá hotá hoiyé dóile ziníc yíanoré highlight goró. Ze ibá misá hotá hoiyé eto boro uggúa cóksiyot. Zaáte moot foijjonto millotor muntu ar aiyóre propaganda gorí no fare fán. Tiya ó de ibár misá ziníc ínoré zafai diyé de tuáñr arekkán misá di. Arekkán misá di ibár misá ganoré zafai dila. Tiya hoçi gila goi. Labot nái. Labot táite hoótte mastor Kukulin sáf ziyán misá hotá hoiyé. Feran furut. Tará maijjé buli hoi. Kintu fúare fore feran furut Jafor Haji, Jafor sáf Saudi Arabottu mati aiccé de aññí feran furur manúic en hoi. Eçe feran furut kissú no ó. Ín misá hotá. En hoi. Ar Arkanor bútottu abas diyé, ín misá hotá. Tóile mastor Kukulin sáf millotor muntu sáf gorí ebbare gondó foñsa óiye. Ehón gondó foñsa yíanoré kúcbu goríbolla onorá arekkán misá hóbor ekkán muntu aní diyó. Ki? Hóde Mog bagi ín beggún dóri loi zaiyóre hodún mari félai diya. Kintu hóbor yían arek zagar. Bout agor. Hotá no buzó, te ín ki? Etolla Allah pak onorá buzíba. Etolla gal ziyót iyót mari no fare, gal zeçe eçe lari no fare. Social mediat zete siyasot gorí no fare. Social mediat mone hoiyé ekká hóbor ekkán fúnni ekká bela tahakik duñron. Añárar te gotá háli óite foijjonto 50 dhoilla hóbor aiccé. Aññí ekkánor dó no hoi. Ekkánor hakikot lon no fai de etolla. Ín abar tahakik gorí. Ek gurufe diyé, yíanoré 50 gurufottu, 50 zonottú tahakik goijjum. Ebba biccác gorí. Endilla manúic uggúa diyé, yían aññí tahakik gorí, ki íte honó dúka der na abar. Etolla ziníc ínoré kéyal no goríba na. Zará laçí bahini hozorot ól, fua dóróni hozorot ól asé, muhayim kemfot, házar házar nojuwan to táiyo, baki gúno táiye din hoót táiyo honó hobo. Ar zun asó, uno kissú gaththí gúra gul, ar kissú dai dai dikki, ar kissú illallah mar zikir gorér dir, la ilaha illallah, zainomaz bicaiyóre. Ar hodún gañtot goillé to tuaiyór to fa no zar. Laçí bahinir dhore, fua dórinir dhore, náki no? Ei zinis ziyán ekkán millotor muúntu highlight óiye, zinis yían buzaibolla mastor Kukulin sábe fuare fuare misá hotá ekkán lamai di félaiye. Hoté Feramfuror moiddé añárar fuaindí Mog bagi maijjé buli hoi. Ei misá yían no buli hoiyóre, asóle to misá, misá yían no buli hoi matoinna hodún uiththé. Laçí bahini buzí zar goi de uá millotor muúntu. Ebar mastor Kukulin sábor yían buzaibolla, misá yían buzaibolla, atikká misá ekkán ekkán hoilam buli hoi yían buzaibolla, ar ekkán misá millotor muúntu aigiyé ki, hóde Mog bagiye Ruáingga nojuwan hótom goijjé. Mog bagiye to daily marer Ruáingga, thík asé. To marer din hona hókkan, hona na hókkan ká pec goilla. Laçí bahini daily manúic dórer. Laçí bahini dórer ó, laçí bahini zulum gorér ó. Sóbabik. Hotá no buzó? To zinis yían buzaibolla mastor Kukulin sábe abar misá ekkán lamai diyé. Abar misá yían buzaibolla abar Mog bagi maijjé hoi sóbi ekkán eçé jozbati bái inde hoiyé kilibin agagura duñrer. Ebar ín tahakik gorí sailé eçé zero, eçé zero. Enka goró, enka goró. Añáttu mobail asé ká? Añí matiyum de, añí hoiyum de, to haré hone lagam dibo no báiyain. Yíanor duara hóti ki ór yían no saiba né? Tuñí ze tonzimor muhábbot goró, e tonzimor maincé misá hotá hoó de zinis yían millotor muúntu fokac ói zar goi de no né? Un beggún obuza, e banariya, en hoibar ekkán cúzuk fadde no né? To cúzuk yían dita ká? Yían hoitam sár, bela tahakik hono zinis millotor muúntu agagura ói zagói de engorí no hoiba. Ín social media. Hottú zinis ín loiyóre ki goríbo? Ói laçí bahini ba zará fua dórini asé, ítara bibinno zagar moiddé dahár sóiya deikkó né? Keéngori rú né? Tui ítarar hotá no ki, ín to bemisár addaye. Ítarattú ekkána ekkána laçí bahinilla ba fua dórini ónolla ziyán ekkán, ki nam zani, taráttu action lonor ekkán sinta fikir. Zinis yíanor moiddé zaiyóre hólolor. Ki hólolor? Hóde eçé táke za misár gaththíye. Dóro ín ínore fun maramari gorók goi. Mosola ín loi zar goi de. Erfala misá asá hotá kiyólla hoiba? Hono dorhar asé? Mastor Kukulin sáb íba uggwá boro cóksiyot, misá hotá hoi faijjé hísabe hoiyé deri. To tuáñra kiyólla hoór? Macá manúic bála no né, aró beci muhábbot gorí, añí muhábbot gorí. Macá manúic gom to, íba millotolla bout bosór óite haçe de. Tobe maze maze en misá hotá hoó de, beakattó misá hotá. E Feramfurut bóle hodún Mog bagi maijjé hoór. Sóiya ziyáta misá hotá. Otóso ín maijjé de, military uottú hámla goijjé, kutta Mog bagi jahannamot giyé. Ar kissú bái ende nisottú hámla goijjé, ar usu hóde íba dura, ar usu hóde hañsó no accíl. Sób ín feñçai teñçai loi. Bazu ki, einle hoór hóde ar usu durottú naiyóre abar hóde ítarare feñçai teñçai loi sóbi goijjé en hoór. Abar hóde no, Mog bagiye borabor sorabor no táiyore sób ín joma goijjé, ar usu ola fiyé mottor hóde ín añárar fuainde maijjé. Te añárar fuain ka hoór, eçé ar usu loiyóre Mog bagi lek de. Te Mog bagi de ar usu hoilé mottor añárar fuain en ói no zaibo né. Te yá mastor Kukulin sábe hoiyé hotá thík asé. Íba uggwá macá manúic, boro cóksiyot. Allah pak toufik douk bála ham goríbolla. Laçí bahini edde fua dórini jomaat muntahok buijjó hoór. Añí to tarforó íbare attack no goijjúm honodin. Kiyólla? Íba uggwá boro cóksiyot millotor muúntu aiccé. Allah pak ham goríbar toufik douk. Endilla cóksiyot fa zar né ehón bortoman zomana? Bura manúic íba umra goijjé de no né. Zodi maze modde misá hotá hoilé ín insán bocóriyot hísabe galottún baári zagói de. Te ínore onora en goríyore attack goríyore arekkán misá ekkán muúntu aní de yían búl no goró.